Malawi Brief. Omvera tikupasirani program ya Hot Current ya lero pa 1 March 2026. Zina lyo kana kodya? Liko maziko. Ndi loko mongani ko? Ku life ko ngani? Ku life. Kudi liko maziko. Liko. Odi pamene pana choka kwa mai? Nu. Ine ni mafuna tapira ko kuli. Muzabire kwa mfumu. Kwa mosa ti pamadzi tu. Ana muzabe mu. Iya kwa ile Aujerika. Mazaja mandi wo. Kajani kajaga. Ka traffic. Tikulandireni madzulo wano. Ndatokoza inu andevuza mwayi. Ndatokoza njai. Tikulandireni inu ambuye. Mdziko muno mulanthu odya bwino ndi mulanthu ena odya bwino kwambiri. Odya bwino kwambiri ndi awala pa. Ambuye bishop. Anthu ampana nanena kuti yaya kana ngapezere mpando wina wachi. Amarja? Anthu onera TV. Ati mwapezere mpanda kuoneka kuti sakumasuka bwino pa mpando wachi. Koma ndo ndokwanira tu. I think anthu amaonera. Koma ukanga lisukukwana. Ndiri kuno bwino. Chifuka ili trouser tilinganari ikuzophabuka. Ili trouser ndinora iphabuka trouser. Ndiri kuno bwino da. Mwibwino bwino? Okay, koma anthu omvera makuti amwina mwapezere mpando wina wake andi munaona ndikwesera. Munayesera kuti ati bwere tione tibwesera. Izona koma mwakhala muno bwino? Ndiri kuno bwino. Very okay. Chifuka thanzira kupanikizana. Koma so kuti kudya bwino. Ndachepetsa 3 kgs. Kufunika kwake kwa program imeneyi nkotani ino ambuye bishop. Programu iyi banda ndi maso a Malawi kwambiri. Ine programu ndi namba kuionera kale ukafuna kudziwa chilungamo cha dziko maso ake ndi Hot Current. Ndi mauza anyamata kuti ine sindi makhulupirira zoti kuti programu ine imene anthu amakhala chero kuti amvetsere mmene dziko likuyendera ndi moti ngati sitiyankhula chinthu anamata bwanji simunayankhule lero ndi maso amene. Programu ino ndi maso a dziko. Ndipo programu ino ndiyoseketsa kuti nthawi imene wina akutere amati mwaona anthu aja ndi achauti. Kenako mwaona anthu aja ine ndimakumbukira nthawi imene anthu amati anthu awawa akulimbana kwambiri ndi chipani cha DPP. Ine munachoka ndi zimenezo. Moti asangalala kuti DPP yachoka kubwera Congress. Congress itabwera anthu aja anatembenuka kumaona akulimbana ndi Congress. So ndi maso ndi chilungamo. Hot Current ndikoza kutsimikiza kuti palibe chilungamo chimene munthu akhoza kuchisaka. Ku Malawi kunoko pankhani ya maprogram oti adziwitsa Malawi chilungamo ngati Hot Current ndithu kuli makolo athu magogo athu anthu akuluakulu kwambiri amene amakhala pamene papa amene ndi akhala nawoko inonso mukwadzi munakhala nawonso amene amakhala ndikumamvetsera kuti akumanyamata inu kuyankhula koma kumene kucha. So ndi maso kufunika kwa program iyi ndikuti anthu azidziwa kuti simatenga mbali. Ndipo palibe ine ndakhala chaka ino chachitatu ndikukhala guest. Simunandiuze kuti bishop palipena pake tofutika yankhulo yakuti ayi ndithu mmene ndimabwera ine ndibwera pano mungondipatsa program ndi ya chilungamo ine ndachimwe ine ndi mbusa ndi program ya chilungamo imene sitenga mbali ina iliyonse ilibe phindu la kuseri. Zona kuseri kwa program ikulibe phindu limene ine ndinalionako kuti ukhoza kuti ukatuluka hati kumane pa banki pena pake inenso chinandichitikirepo inonso munakandiuza banda olespi anakandiuza kuti tikumane pena pake koma imayankhula chino Amalawi amene akuonera programu iyi achitodzo kuti chilungamo chicha ndi chimenecho nchifake banda anthu amakondani kwambiri ndi timausi nchifake spi anthu amakondani nchifake amakupatsani ulemu chifukwa chakuti chilungamo chonse chagona munthu amene amadani programu iyi amakhala watenga mbali mwamunena mbali yake ija ndiye kuti mbali imeneyo athawa muzaone tsiku lina yemweyo mukadzakhala kuti mwana chilungamo adzati mwaona nyamatacha lero atsekuka maso ati lero atsekuka maso osati chilungamo pamene chilungamo chimatsata munthu kwamene champweteka amachiona ngati kuti chikumwa mwamuvulasa pamene kwamene chilungamo chisichomukhudza amatha kukhala kudzira athinga wanthu nda chilungamo. So ndidiso komanso ndipeze mwayi wokuuzani kuti yayi ine pano ndimangobwera ngati mlendo kuti muzikhala kulimbika mtima kuti program iyi ikuthandiza anthu. Ine ndili kudziko SP mukamakhala mudzi kuti tsiku lina lake pangadzatenge zaka zotani anthu adzakumbukira zoti kunali Wanda Nsisha komanso kunali banda amene munagwira ntchito yotamandika yotsekula maso anthu komanso kuwapangitsa anthu kumamva kuti ikangokwana sisikoko sitimvera pano pa dziko la Malawi la ima lili pa stand still likuonera program iyi. Ine ndiyamba motero ndi program ya mphamvu kubwerekera mawu omwewo mfumu kufunika kwake nkotani. Kufunika kwa programu iyi ndiyokuti I think anthu tili ndi chizolowezi chomauzana bodza makamaka mabwana
ndanthu ochepa amene amamuuza bwana kuti bwana mulakwitsa chifukwa chokuti amafuna mchere kwa bwana. Ndi mabwana ambiri amanamizidwa ndi anthu ogwira nawo ntchito chifukwa chokuti amaopa kuti tikauza zoona chilungamo sachikonda. Komanso mabwana awo amafuna zuzidwa zabodza. Mabwana ochepa amene ukhuza kuwauza zoona iwo aja usakupweteka, usakuchosa ntchito usatani kuna kuti I think iweyo ndikufunika munthu ngati iweyo uzinduza zoona ngakhale zili zopweteka. So program inoyo tinanena kuti tizibwera pano uzauza zoona maka iwowo amene ali kulamulirawo maka ali mipando amene ali mbipando chifukwa choti amalandira misonkho ya Malawi amene wawa azikuzidwa zoona kuti inu zoona ndi izi mukakhala m'mabwalo mukumanamizana sitosambe tilopupera tisonse tilopusa timadziwa kuti apa munama apa mutinamiza ndefe tizibwera nkumakuwuzani kuti yayi tiyeni dzikoli tizilikonda chabwino poti nthawi nkamnyamata. Yes mfumu. Nkhani zathu za lero zikuluzikulu ziwiri ndi mabasera chifukwa kuli mabasera awiri ndi zikhale zikuluzikulu zitatu. Zikuluzikulu zitatu ndi mabasera tiwiri. Nthawi ikwanira mimi naweza mabasera mangodutsa mangodusa. So zikuluzikulu ziwiri zitatu mabasera awiri. Yes. yoyamba ndiyo kuti nyumba ya malamulo ikunena kuti president adalemba kalata kunena kuti recommendation inachoka ku nduna ona za chilungamo kuti I think tikoza kuchita so commission of inquiry ndege jaidanyamula anthu 9 kuphatikizapo amene anali wachiwiri kwa president wa dziko lino pa 10 June 2024. Yeah, so nyumba ya malamulo yavomera kuti yoyo itani ipangaso kafukufuku amene kaone ameneyi chifukwa choti pali mafunso ena amene anthu adakafunsanabe amene kuoneka kuti mayankho ake sakuoneka bwinobwino ndi anthu afuna afunsanenso ndi nyumba ya malamulo yavomera kuti ife titani tigwira ntchitoyi commission of inquiry yokuti tione kuti kodi mafunso amene asalapo pa nkhani za ndege zija awa ali bwanji. Yoyamba. Nkhani yachiwiri dziko muno kudali ngongole zimene amalandira alimi akuluakulu ma mega farmers okay ineyo sinimakhulupirira kuti sinimakhulupirira kuti unganene kuti mega akutalipo ena ma mega farm ang'ono zimene ndikunenazo alipo tapeza tikabayikambirana koma ine mundilole mega ndi mega so katana olo mega church sunganene kuti 50 church anthu 10 mega church mega church ndi overflow anthu achali chamanda kuti prophetically ali kuyankhula mwa ujeni molosera mega nene pano muno muhotgaleti kuti kulibe mega ang'ono mega farm ang'ono kulibe amene anayankhula zimenezo ngosokoneza amene anayankhula zimenezo kuti zona adaizolinga zake. Yes, because mawu awiri awa sangakhale amene anayankhula zoti mega farm ang'ono ndiwosokoneza. Yes, mawu awiri awa wasangakhale sakuyenera kukhala malo amodzi mega farm ang'ono mega ng'ono sizimalola tindi mega crusade mupangira pati atupangira kumbayani pasika olo kunena kuti megarale ndi megarale mukachitire kuseri pene pa mfumu ndekuti megayo mukuchita abuse. So we are saying it on record kuti padali amene adanena za mega farm ang'ono adakila kwitsa amasokoneza because sizimatheka so tili ndi alimi amene akuti ni ma mega farmers amene anatenga ngongole. Okay. Ande tufuna tifunse kuti yaboka ngongole yaboka imaenda bwanji. Fazi kuoneka ngati kuti kudaboka ngongole zimakhala bwanji ma systems amakhala bwanji kodi onse wodi ndi alimi ma mega farmers because ngongole imaperekedwa kwa ma mega farmers. So mwina zimene munenazo ma mega farm ang'ono which is wrong. Kulibe yachitatu ndipeti kuyangana kuti osatadusisa tanena anduna oona za chuma ndi chitukuko cha chuma apereka ndandanda wamene boma ligwirisire ntchito ndalama 2026 mpaka na 2027 10.978 trillion imene tikuyifuna ngati dziko kuti tiyendese kuchokera pa 1 April mpaka na pa 31 March chaka cha mawa. Kodi muli zotani menemo kufuna tisuzumiremo menemo ndi tifusane mafunso zona kodi ndalama zimene izi zikupita kuyenerera izi tilibezi tikazitenga kuti kena kana mabasera ndi awiri mabasera talo basera mkulukuta moyo wabola ntambo wapita sujoni private visit tufuna tifufuse yina America ndi Israeli ayamba kuponya mabomba
ku Irani. Irani nayo so ikubweza yamba kuponyaso wachina Bahrain, UAE, Mbali America. So zimene zizi akuponya mabomba ku mafuta. Kumene kumachoka mafuta kodi ife kunoko tizingoyang'ana kuti kodi kumene zokhala bwanji sizikukhuza kuno masiku akwerawa za mafuta ziyenda bwanji tikonzekere bwanji ngati dziko. Exactly, because they are disrupting supply chain particularly ya mafuta. So zikoza kukweza mafuta akoza kusowa zimene zozo ndeti yambe kuziona unless zitathamwa msanga. Tichite break kuti timve uthenga wa Serious Enterprise. Tikabwerera ino ambuye Bishop. Yes. Kodi nkhani ya inquiry ya imfa ya Chilima mukuimvetsa bwanji inquiry number 2 imene? Yes. Yeah, ikanda kuti ika number 2. Ika number 2. Yes. Kwambiri. Mulitsabola. Yes. Mulitsabola? Live wire. Ezona live wire. Ngonena basi. Azikambirana. Awada palamula atu. Ambuye Bishop. Kuti iwe ngati suda dumphepo chiyani muikumbukira kile. Ambuye Bishop apalamula zambiri. Apalamula zambiri. Anapalamula ma bridge muno. Anapalamula ma bridge. Ya bridge naenda bwana. Ali bridge Sumatani. Mwaikumbukira Ambuye Bishop. Taibalizani na iwa ndai wala. Ibadimba malo pamene pali mulalo. Pamana ikamulalo. Sungati ndi jowa. Ezona chifukwa badeka mulalo anaona kuti pawekaweka sunga jowe ndio samata ine ndi jowa pamene uwena kuti uloke eya ndizitachi ndanena ndiyenda amalizitsa kuti zimene mukuganizazo sizingatheke mumadziwa kuti anthu awo amafuna kumauza chilungamo. Kumauza nthawi yabwino chimene tusitima chitatu ndi we are very good at gossip. Number 1 we are very good at gossip. So we gossip komanso we know kuti ichi chikulakwika kuma city manena chifukwa choti mata ufuna sunga so pala anthu amene tinabadwa ngati ine don't fear ine chiyo semene kafundika joba chinandi chitikira kale Masten anapita anamwalira 1989 dala 1994 ndo pachani chifukwa zinthu zimene anthu amazopa kwambiri ndikuti mawa mphamvu chili chonse chimene nkachiopa umphawi chitandichitikira ine awo ndakundira ndi awakulipo ife umphawi tauta kumadya sima ijaonera kuti mulibe ndiwe kumangojera mchere pamakali nake chitumbali zina zake zimakhala ndi maluwa mkatimo ndiye wakhala ndimo mangosusa mangoda uzikhala ngati kuti kobasi so ifeyo timanena chilungamo ine ndimanikana ndafuna kuva chilungamo ndifusa ineyo oleno mukafuna kuva chilungamo chimene mukuona muchifunse ndifusa ineyo nanga mangopekera na mbiri ba mangopekera na mbiri awanda chonchi abanda chonchi makafika nazo kuti we waste time ndi nkhani zaziri nkhani zikulu tinazo ziko muno kuti zikambirana nkhani izi koma komanso banda tenge mwayi kuti pala anthu ena amene amakonda kuti iye banda acha amayankhula pacha kuti kodi kumalawi kuno kulibe kumene anthu amakatenga nkhani umaumboni amapereka nkhani kuti wanda anaba ndalama tengani umboniwo mupeleke ku court kusiyana ndi mwa muipitsira mbiri nzanu amene achawo mwaone chifota akutere ndi kuti anadya nawo chakuti no pala anthu ena amanda bado ndi chisomo zona amene kupatula zimene mukuganizazo mulungu amamenyera nkhondo njira zimene simaziziwa. That's right, komanso anthu amagenda mtengo umene muli zinthu. Yes. Amfumu ine mukhala kuti mulibe mu chilichonse anthu azigenda kuti chatani mangodusa kuti chopanda kanthu mukazaona anthu akulimbana nawe wanyamula china chake wipayo amalimbana chimene wanyamulacho. It's powerful statement. Can you say that again? It's a very powerful statement. Umene ndizi paso zokoma timaonera miyala tikamadusa mona anthu akugenda mumuliza bwino muli maboloma mumyala imene ili ababa makulimbana opanda maboloma sanga sagendaso so ine ndimachitenga ngati chamwayi kuti ndika mazoro kodi inu mungakhale ntwankhani ndikumagwira ntchito yanuyo popanda reaction kuja ndio kutani ife mese timaputa anthu ife ndi timasokoneza anthu akuja ntchito yathu ndiyo yovuta chifukwa anthu amabisala ife ndi timakagwira inu musabisale inu musate afumu tili ndi zidani zambiri zoti sitimaziziwaso but we don't care. That's what we were we don't care. We are called for. Yeah, that's right. It's a ministry for us. For us it's a ministry. That's what we are called for. Ndipo kuti ife tizipanga pano kumaliza kuti kali ndi kumapita anthu osanena apo ndi palibe nyoda panga moti tikamachoka pano tikhata ponda anthu mumapazi ena akize mwaona amenacha akuyanga chakuti ne ntchito yathu imeneyo. Cause for a second inquiry mwayilandira bwanji? Very important. Yafika panthawi yake
kwambiri. Iyo yoyamba icha sida Okay, pile. sinanga imeneja inabwera mukutuma mphaka kuti akalowe akafufuze mmene mphaka wina wodyera mtedza mmene. Say that again. Say that again. Mphaka kuti akafufuze mmene amphaka akubera mtedza. Ndi kwa imeneja. Kuti anthu amakayikira anthu omwewo ndiye mukwatuma anthu omwe aja kuti akhazikitse inquiry. Olanda kakhala kuti anthu ajawo sizikwakhudza anthu sanakakhulupirirabe. Because anthu analikale ndi maganizo. Inquiry je mabwera pamwamba pa maganizo a Malawi kuti zikwakhudza amenewa. So that inquiry wena akhala bwino anthu sanakayikhulupirira. The best inquiry ever ndi imene kubwerayo. Chifukwa chakuti amene akuipangayo ndi anthu amene akhulupirira kuti akonzo kanda neutral. Mwatuma mphaka ino kuti akafufuza za mphaka nzake mmene akubera mtedza hayi tubali maka mwatuma khoswe kuti akafufuze mmene akhoswe anzake akubera tumizani mphaka. So mphaka ndi uyuyu wapitayi makoso kokana fufuzana mphaka ndi uyu ndi amene tikulimbikira koma ndi tamange kutere kunena kuti inquiry letu ili malamulo a dziko asingati sikulakwitsa mu constitution ya Malawi kuti amene amayenera kukhazikitsa inquiry most of the times I think amayenera kukhazikitsa inquiry ndi a president. Chifukwa waja ndi amene amatha kuona kuti inquiry mukhale wakuti mwachitsanzo inquiry ya Chilima, may he so rest in peace, imayenera kukhala ndi mukhale akumpingo mwachitsanzo ku Catholic kuja akalemo akuluakulu kukhale ndi anthu amene mwina ndi aku chingoniku kukhala anthu amene koma anthu achanzeru zabwinobwino oti akhoza kuchita kanthu cha neutral ndikuyipanga I think anayipanga sonjo lendo ucha koma ikhale choncho koma ine pamene ndikusemphana maganizo mponena kuti ikhazikitsidwa sindikudzikhulupirira ine muva choncho kamene ndabe sinamve bwino kuti ndinamvangana kuti ku parliament iko akhoza kukhazikitsa gulu limene likhoza kupanga inquiry. Pamene mwina ndithandize speak kuti ndikumva bona kuti is it true kuti parliament ingakhazikitsa inquiry yachiwiri iyi actually parliament iyo ndimene itachita inquiry. So pamene popo kozi boma limayendesedwa ndi magawo atatu kuli executive ya president kuti judiciary ndiye pali legislative yawe. So Chilima sanali anali munthu wa dziko amene ngakhale kuti ma-MP adalilidwa chimene ndikukhala nacho ndi kudera nkhawa ndikuti kuli anthu amene munaona debate yawecha kuli ma-emotions ambiri. Unfortunately if they can choose someone who is emotional to be part of the inquiry, do you think that inquiry can bring a credible result? So to understand you better pamene munena povuto parliament is that what I'm getting from you? Kwambiri 100%. You don't have any problem ndi inquiry ili bino kwambiri koma kuti ichite ndi parliament ndikufuna ndikumvetsetse pamene ndikukhala ndi mavuto. Okay chabwino ndibwerabe kwa inu mugwirizana nawo kamene mukutsutsana nawo ambuye bishop. Ndikugwirizana nawo. Okay. Choyamba njokuti pamene tikukhazikisa committee kapena kuti inquiry timakhala kuti tili ndi mafunso kapena tinene kuti timakhala tili ndi zinthu zimene tikufuna kuti inquiry ja ifufuze. Now mmene mukuneneramu kuti padakhazikitsidwa inquiry ina imene imafufuzaso nkhani yomweyi chifukwa paja tizikumbukira kuti munali Achilima amene ndi anthu enaso 8 right phatikiza ndi Achilima onde kuti 9 ndege pamene ndege pamenepa nde anthu ali ndi mafunso okhuza zimene zidachitika kukafika kuti kafike pamenepa anthu ali ndi mafunso. Yes. Okay. So inquiry imayenera kuti ikatha anthu azikhutisidwa kuti I think funso lakuti tayankha zikuoneka kuti titapanga inquiry yoyamba ija anthube adakalibe ndi mafunso malo ena ndi ena anthu amakhulupirirabe kuti pali mwina abe sitinamvesese kuti apa zidakhala bwanji ndiye kuti ngati pali ma gaps it's only normal kuti munthu munati okay timafufuza izi koma tikuona ngati apa tadumpha bwanji umumunso tita mafunso awawa amene akuchokera apa so mafunso ngati ati. Okay, ndikunena kuti if there is koma muninawo okay no okay ndifuna kuti ndiyankhule ngati kuti si ineyo ine ndifuna ngati uyo chifukwa ndikuziwa I have a point mabe. Okay chabwino. Okay. Yeah. So ngati pali ma gaps amene kunati okay apa pankaena ndi pafusidwe funso muna sidafusidwe apa sidafusidwe ndiye kuti kodi chingalakuke ndi chani kuti tibwerese inquiry ina kuti itiyankhe mafunso because ina ija inamaliza dalemba report yawo komabe we still believe kuti pali ma gray areas number 1 kapena
pabwera umboni wina, there is another evidence, new evidence imene yabwera, you know, the evidence imene yabwera yapezeka kuti yabwerano inquiry ina itapita kale. So umboni wabwerawo sungayankhidwe ndi inquiry yambuyo ija tipange inquiry ina kuti tigwise ntchito umboni wabwerawo kuti titseke nkhani, because at the end of the day anthu amafuna closure, umafuna umvesese kuti kodi chidachitika ndi chani and chikugwire mtima. So that I agree. Ngati pali madera ofunika kuti ayankhidwe imene inquiry inadusa kapena pabwera umboni wina, let's put another inquiry. However, mena nenena ambuye bishop, ineso I have a problem kuti kodi amene angagwire ntchito imene ibwino ndi nyumba ya malamulo. Why? Kume kujaku ndi nyumba ya ndale, meme mujamu muli ndale zawo zimene amapanga, whether you like it or not, amabweresa mo ndale. It's a house of politics. So to have politicians, yes, to have politicians amene mwina so Inali invested interest mu nkhani imene whichever side kuti kandi Inali mbali yawo kumali esali ni ma interest awo, to have it, to do it professionally ndikupikwa ineyo. This is my personal opinion yangofana na ndi ambuye bishop. I have my reservations. Ndikuona ngati kuti nyumba ya malamulo siyo yenelera kuti ipange inquiry, koma titagwirizana kuti kodi angapange ndi ndani. I think Malawi ndi dziko lalikulu ndi anthu amene ngati mamanene awawo kuti mwina anzathu za opemphera mutakwayika pamozi nkwauza, because amene wo mkuza una okay because of their moral standing yawo kumbali yawo jena. I think akoza kwanga ija amene amaita champion ndani Inali OPC Inali OPC okay anayika nda president omweyo, because a president ndi amene ali ndi mphamvu yosankha commission of inquiry. Then pamakhala composition ya team imene amasankhira amene mujanaona unali majaji nali amapemphera koma secretary yawo imakakhala kuti it is in the office of the president. Okay. Yes, okay. the office ya OPC. Okay. Which means so ikozo khacho njo, but angonena nokuti ayichite champion imene iyi ndekuti ndi a parliament. So a parliament wo, so you would want kuti ayichite champion a OPC. No. As a parliament ndamene azita conduct ujeniyo inquiry. Yeah, so ineni mananga kuti ayi pakhale gulu lina la anthu tagwirizana ngati dziko kuti tikufuna inquiry pasankhe anthu ena kuti anthu awawati asankhe chifukwa chokuti kumene mujamo muli anthu andale ena amene ali mujamo already tinamva inabe maganizo awo kale, even pasana chitike inquiry anayankhulapo anthu ena ake. You actually know kuti awa manena zakuti there is gonna be, for me niona ngati ngokhala ndewu, it's gonna be chaos. At the end of the day we may not even answer mafusa amene tifuna kuti tani, we may not answer the questions zimene tifuna kuti tiyankhe. So why don't we say okay, we need another inquiry chifukwa cha ABCD, there is new evidence, or kapena there are some questions that the first inquiry missed, but who must do this inquiry? Then we identify anthu ngati amene ajawa ndikuwapasa scope of work. Ntchito yana akuluakulu mukapanga easy atibweresere zimene zijazi, but not nyumba ya malamulo chifukwa cha composition yawo. Ambuye bishop ndimakuganizabe kuti nakhalabe ku OPC pomwepo. Okay. Parliament is part of kuti apatsidwe nawo ntchito. Mina apatsidwa inja koma champion amene akosankha bwino nanga parliament yo zimene uneazi kuti tasankhane yakumpingo kuti akasankha ndiwo wanso pamene ku OPC ko ali ndi mphamvu zosankhaso a parliament aja timu yawo kuti ikhalemo ndikusankhaso timu ina ikhalemo, timu ina kukhalamo azathu amene ma champion kanga ndi ma chairman. Okay. Oti asankhidwa ndikukuntundako kuti ayendetse, but inakakhala kuti si nyumba ya ndale. Ndinamvapo ine anthu achita kunena iwe sopita iweyo yukukudza ngati imene. So zimapereka mantha kuti munthu amene muulozayo mwina titayerekeza kuti sitikumukhudza nkhani, koma niyo mamuloza kale nangata kusankhani niyo mukachula ndani, because your mind is already kuti ndiwanda ndiye mukunena kale kuti mukapita munthu wako tamuyang'ana namene. So sizikakhala mmene zimene kukhali koma kale munthu amene munthu mwame mulibe dzina la munthu, mulibe milandu khani imene jenati wako pya ndimakumbukira I was traumatized, ndipo ndinakhala mwina 2 weeks ndisakukhala bwinobwino. Khani pejo funika munthu with a sober mind bwinobwino, munthu amene asakhale kuti wakungomva kuti mwamba izi akhala anthu ajaonena kuti mmene amakhalira azibambo fumu ukaolo kumayankhula ndakona mupanga interview azibambo fumu mmene amayankhula ya banda musalanda chifukwa anthu aja usikungoyankhula kokha amaonetseranso mmene iwo aja ali atakhala anthu otero mmene amakhalira majaji akuluakulu ena amene ono mmene akuyankhulira ndikungoyerekeza kuti muli timu ndithu ya anthu
wakumpoto kuja ku forest kunagwera kuja wankulu amene uja amakhala umene kuja kuti kamakhala chino forest yakumakhala ndani tikungoyerekeza anthu aja kuti akakhala umene kuja kusuka khala chibwana iyayi akaitenga nkhani cha bwinobwino ngati kuti sinachitikepo akuyamba kumene koma nkhani yomati munthu ufufuza ulikale ndi maganizo imavuta ufufuza kwake makamaka kwa anthu samene mukufufuzana koma mwayikakala anthu 5 kuti wakuti ali mmene momo chimene chidavuta ndi inquiry yoyamba yoyamba ija inavuta facha kuti it was there to protect some ndimaona ngati kuti pala anthu ena ameso ife tikawaganizira koma chimasirira lisangalati anthu amene ajaho sana cholidwe I get my point. Okay. Kuti timagaza kuti akuti amene kuti apezeke paikwana akayake chifukwa ine muzikama nena sipimina ndingo masuko kuti timafuna kuti imene ijana kabweretsa mayankho ngati kuti anachedwetsa kuyankhula anachedwetsa chakuti ndani ndani tamwitana kuti adzayankhe kuti chifukwa chani munachedwetsa osakuti chakuti chinachedwa chakuti zinatere yanutsa akungoyankhula tafufuza kuti amene anatere so anthu amafuna kunena kuti chakuti chinachitika chifukwa chani anapangitsa kunena kuti tabwererani ndani ti atabwerapo inu munabwera chifukwa chani ende anthu anapempha kuti khale live azimufunsa munthu uja muti anakuza ni ndani ananduza ndokuto ndege idagwa sida yake chifukwa chani padalina wina atifotokozera amene kuja so timafuna inquiry atifotokozere zabwinobwino osazo za milandu koma mafunso ena amakhala bwinobwino mukamafunsa munthu bwinobwino amataso kwankhala bwinobwino kunena kuti ayi mumakamba za kuti aneno ayino khali mukuikhudza ineyo ayi chifukwa mmene ndinaonera ine inatere so nchifukwa chake sana ikhulupirire so tikukhulupirira kuti with the people with sober minds akamita na munthu uja ankwenda viwi mfumu inquiry yoyamba ija padapotoka mpati okay ine sindinganene kuti padapotoka mpati eti ngati ndimundimvesesa ndikunena kuti ngati tikukhulupirira kuti pali malo ena amene sidakhuze ndiye tikufuna tiyike inquiry ina let's put another inquiry because ngati anthu adakalibe ndi mafunso it means ndiye kuti sitinayankhe mafunso chifukwa even amayi chilima yes adakalire wamva mmene amalemberera amatani you can actually see kuti adakalire mafunso yeah so that's why I'm saying kuti because of that because I don't want to come here by the way I must declare kuti ine baja was also called kuti anakuitana ndi ananditana panganiti ya nakafusidwa mafunso za ndege yes so ango yes ninganene panopo ana ndiposa samoni adapasa samani ndipasa samani okay yeah so what I wanted to say is pamayenera kukhala kuti mukamaliza mukhale kuti mwayankha china chilichonse anthu akhutisidwe I think akuluakulu pali funso lina haya akuluakulu palibe funso takhutisidwa ndi mayankho amene tamva yes tentipange ina ni event kuti there's still questions it means ndoti mwaponya so yes there's no gap there's no harm and say kuti no first inquiry chabwino ndachita addresses koma easy there's still outstanding menda nenera kapena patuka umboni wina akuluakulu pa nthawi imene imachitiwa inquiry ija umboni padalibe nawo patuka umboni wina ofunika soti ufufuze kuti umboni kwenda bwanji you can bring another one however mene mangonena ine I was saying kuti komano kuti anthu angapange zimene zozo ndi maphunga nyumba ya malamulo amene pomba amene mana kuti no we can have independent people amene amalawi akhulupirire pasalowe ndale pasalowe no mena kunenera mfuku kuti kumapita ukuziwa kuti ndifuna ndikamugwire wakuti no tipite tukafusa soba and wina aliyese amene akwena kuti afusidwe mafunso apite pasakhale wina umuteteza kuti usangapite sa no if we believe kuti uyo akhoza kuti pasa information inake imene nkuza kuti thandizira kuti tidziwe chakuti let's invite them over yes ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya the hot current ndi nkhani zimakhazi zotentha zopweteka chifukwa iyi nkhani imene iyi ya ndege inenso imakhala ngati kuti imandikumbutsa nanga sitidayika mpapo mpano pa TV ba exactly mfumu we discuss breaker kuyenda nayo and kwagwiritsa anthu mitima kuti tadikira because it needed to be managed bila mfumu and nthawi zonse ukamadusa pajapa pansibe paja masuzumira kuti moti pano patikafika June pano tikhati kuti 2 years ezona you see so ndinkhani yomvetsa chisoni tidata ya munthu ofunikira kwambiri tidata ya munthu ofunikira kwambiri tidata ya anthu tidata ya anthu ofunikira kwambiri ezona hot current pano pa kanema
wa times ndi bambo Msisha komanso ambuye wathu bishop uli mpingo chani kachita Amazing Grace Christian Gathering. Mwana nani chumani Numa iwala nthawi zonse. mwana nani chumani Umango ndifusa mpingo wanga simudzandifusa ndi masongana kuti momwapetsa kuti game lipiretu imende na divide acha kwino kuti mpaka yachule muhotikali ndikumakumana ku nanga anthu amangotenga nabwe bishop ongonya pakitu kuti amangonya mula briefcase koma kuti mpaka kuti muhotikali munene kuti timakumana pati ndiye ineyo ndiye muponyeka ichabwalo ndimagaza kuti mudzangoyesera kufuta sisikateke malamulo sakuchilola ndipo aku marketing ati dabola banda mukhanga limwamba dzulo ntchito ibwanyi chifukwa ntchito ine olo mwana wina atakhala kuti ufuna ulowetsa kena kake mamona iwe samala iwezo zimene pangazo ayi koma kuti fusa mpingo ndiye kuti wasaletsa yayi koma kunena kuti masonkhana kuti ndiye kuti muchita advertise service anu ndangati ayafu mene mukapereke chabwalo musonkhanitsa motani imene mupite ku musiko akakupatsani receipt ndiye tidzaika ngati aseresa anda magulisa katundu wa station tinatidzadula receipt kuti receipt ili ingofuna andifuse fuso kuti ndidzadula receipt kuti mundifuse ndiyako ya mukabweresa receipt ndendizanga bwino apo ndendizanga bwino nkhani ya ngongole za mega farms chavuta njani nkhani nziko muno zina ukamva kambanga mwana nziko muno tikamakhala timakhala ngati panopa pamene tikunena panopa tikuona kuti anthu boma likuyang'ana njira zokuti tingapeze bwanji ndalama zambiri kuti tiziyendesa ma services mukuti akuonjezera zinthu zina zopweteka kuti because boma silipanga business iliyonse that's right yeah nde kumene limapeza ndalama kwambiri ndi kumisongo nde limapanga introduce misongo ncholinga choti azipeza ndalama kuti azipereka ma services kwa Malawi. Now kudali ngongole zimene amayenera kuti azipereka kwa alimi akewo malinga ndikati gole imeneyoyo imayenera kukhala alimi akuluakulu. Now mwina ano pamene padavuta ndi kuchita define kuti mulimi amene ndi kuti so zidali zadala kuti munthu amaziwa kuti okay mega farm amene azikhala kuti ndi uyuyu komano kuti banda tabwera muli nkamunda pena pake kwayani you know so kasate yeah so for me the processes athu amene ali mdziko munomo ofuna kuthandiza dziko linoli because zonse zimukaona zimakhala kuti ndi zabwino pa paper tikuyenera sitingakhale ifeyo dziko lili ndi zaka 60 chakuti tizilephera kumazidyesa maliphera kupeza chakudya choti tidye chaka cha thunthu mpaka na tizipezeka tizipemphesa 60 chakuti yield man cannot even feed his own stomach ndizomvesa chisoni. So mbali imodzi tinaona kuti ulimi uwo matali esali nkamunda kunyumba kwake kunyumba kuseri kwa nyumba kwake kenaka tiziti tindi alimi 2 million 3 million aliyesa asikatenga timatumba ndikuti taboma nkumapezeka kuti talima nkumasonkhirana kudyesana sizitipindulira izi zomakhanka khasuzi sizitipindulira. Tiyeni tizilima ulimiwu mala akuluakulu atha kukhala anthu ochepa ndi pamene panabwera ano idea ya mega farm abwana mukuona amene ikuonekera chithunzi imene kuti muone chithunzi imene chocho kumeta ambira ndi maikala yes ndi maikala simungakhala ndi anthu 1 million or 2 million ma mega farmers Malawi no usatheka mfumu eti usatheka onakhala 100 padziwi yes because ukukhala ndi 10 mega farms abwana tije sana ato zona komano kudali ngongole kumene koko chifukwa chokuti kudabwera El Nino mukumbukira time eche kudachita ng'amba ndi kudali ndalama zowapasa alimi ena kuti apeze njira zina zake adzale tipeze chimanga. Now zikuoneka kuti ngongoleyo idapasidwa kwa anthu komano anthu amakhala ndi chidwi ndi anthu anatenga ngamawa kuti anthu wa number 1 ndi alimidawa mindawere kuti andi ndalama zimezizi ankalandira atachita qualify bwanji process how did they qualify yes process yoti mpaka na kupase ndalama imene iyi mashuriti yake zimakhala bwanji zinali bwanji chifukwa amayi awa nduna azaulimiwa mayi Rosa Mbilisi amawerenga ina mwa mayina anthu amene anatenga ngongole imeneyi nyumba ya malamulo ndi anthu matha kuwaona kuti anthu awatu enawa ndabanja limodzi
Msatero. Hetu. Banja limoti? Hetu kumano anthu enawa ni munthu mmodzi uyuyu wango sintha identity apapa koma ndemwe. Ani ndalamayi ena sakubwezako akuoneka kuti papita nthawi sakubwezako olo pang'ono. Ena amaoneka kuti olokhodo ena akuoneka kuti atenga akubweza amaoneka kuti awalini mtima obweza koma ena adatenga iyi kuti afuna inyambite. Right from the onset, if you can get a loan and stay 2 years, 3 years, what were the terms and conditions of that loan? Could you are not paying anything towards it? Now, what is Ulika Jifajokuti Tasita driver? The driver I would time is a passing, don't my passenger langa and Indani Bafusa Mafuzo, my passenger and there was on driver, which is going to take a Fusana, that was no in Dani. You see? So, Zimenez also. This men to do Gambirana. But guys, hang on a minute. Zolinga zopasana maloni kuti tizikhala ndicho kudya chochidalira palibanga angasusa. Tikuyene ngati pali ndalama yokuti ziliwa ku production. That's what we want. We want to be producing than kuti tizitenga ndalama zikagula chimanga ku Zimbabwe kandi ku Zambia. Titenge ndalama tapase anthu alime chimanga. Chifukwa chikachuluka tigulisaso tibweza. Muti ena adakatenga ndalama osakabweza olwatamba. Pa list ili kuoneka kuti ena sadabwezeko. Amajira kunena so kuti ukukuli max yake sada bwezi awa anamenya kukapati payment so kudi kwina mkuti kumeto kuchita zimenezi ambuye bishop mukuimvetsa bwanji nkhani mega farms ya kuchita kuona kuti ambiri ondeti zinali zopatsana fana kala mega farmer anakabweza ngongole as far as I know mega farms ndeti munthu watenga 500 million akozo panga produce zinthu ndikubweza ngongoleta koma ngati kuona anthu 20 30 sana bwezekera wantamba zikutanthauza kuti sinkhani ya mega farms zilipo zimene anthu eneka amakambirana chifukwa tonse tikudabwa kuti ndalama zimene zabale zinabisala pati mmene anthu amakulukutira kuti upeze ndalama kuti upeze 10 million 5 million koma mukaona mafigures atatsokolere anthu azukuti pale anthu ena kumano ndi banja limodzi uyu chifukwa anthu amafufuza apo ndakafufuza amapanga indeed so kuona kuti anthu aja kumathamangira mwina 1 billion chakuti koma anthu aja ndalama ija sana bweze so ine ndikuona ngati nkhani imene inayo kuti ene ake amadziwa kuti titulutsa namwali wotchedwa mega farm koma chikwati chimenechi si chikwati chenicheni chikhala chikwati cha mock wedding tikamaliza tigawana dola padalibe za mega farm mega farm yo sinkhani sobisa nanga ili kuti where are the mega farms chifa timaenda ndi mangoli kumweka mina ndikandikomera maluza akugweteka ndinongopeza sungwa nawe nawe kuti sete tingonanizira ndatopanga kachikwati anthu ali super dollar atama pamwe zimene asiya kunena ambuye bishop ndeka mega farm ko ndeka farm kamene kamabodikira kuti asai koma maluza ativuta pa planta iwe ndochuka ine ndochuka tichakwatirana anthu akuzobwera kutafunga ndeko ukhale serious ndio ukhale serious iwe uonetsetse kuti anthu akamati khadi ukaberekere mwa serious koma tidzagawana half ndiye mega farm nangatsukuli nanga mega farm ili kuti fama la anthu ena maina awo kama wavuti awo mundu awo ndi akuti mega farm chizungu chapuna bwino bishop asukuli sudi ni puli olo kaso alibe au mega farm 300 million mo wedding itu anthu anatipanga chipongwe anatipanga chipongwe zoona ulakuitsa kwambiri kuli anthu olima zenizeni amisana yoti magogo Alexandria anatichitira zoyipa sana anatichitira zoyipa banda Alexandria kuchikuchere kuchikuli kuli magogo kuli anthu amene akulima zenizeni kumasowa khasu kumachoka koma kuti akapangitse mpini kusowa ndalama 2000 kwacha munthu wina akakungotenga ndalama 300 million akutula afuna akulegali munthu basi magari mwana amene achomaonetsa anthu mukuona ife tikupindula ndi ulimi basi ndingo boma ndilomweli basi tonse kutipangitsa tonse tiziyankhula tinene zimenezo chifukwa chakuti iwe wagula gani moto imene kuchita boma ndilomweli yabwera bwanje pangani ndimanena kuti munthu amene anatenga ndalama zimene zikanisi olima amene okhala ojiya basi amene ojiya china chilichonse sama chifukwa kamene anafe amada anafe fatona kuti amwe pala anthu ena amene mujama anthu amene amaganiza kuti I think wakuti anenga ndalama kuti ifi dzina lisilupezeka
akulawo ndochenjeretsana ndingati mega farm alipo amene kuti kwaziwa sanatenge amadziwa kuti ine si mega farm ine ngati nditenge ngongole nkatenga kupanga koma zama mega farms kodi mega farm ndi mati statement ya boma ndilongeni inabwera bwanji ndikunena kuti anthu amene andaja amatikakamiza kuti tizikuwa chifama kakuti iwowo akudziwa kuti apindula moko wedding iyo alandira kusohala ndi amafuna kuti tonse tikhale ngati kuti kodi asungulira anthu akhumudwa atu kupeza kuti neba wawo adapata 300 million iwo akangokuwa olowati kwachali anthu akuitsana ulere anthu akuitsana ulere so mamega farms aja ine ndikuona ngati project yabwino masomphenya abwino vision yabwino mega farm ndi yabwino bwino ukamali ziona ndalama zija nkuchita matotolo you realize kuti sifa anthu osauka sifa anthu osauka ndineyedi ndimadandaula kuti somehow timakhabe busy kumalimbana ndi kuti tichite increase revenue tisakuyang'ana leakage pang'ono okay timakhala busy kumayang'ana njira zina zopezera ndalama ngati kuti tilibe ndalama zokwanira mamuti titseke mibowo imene tikutayana chifati ni mibowo yambiri tini mibowo yambiri titatseka andi nimakumbukira mai Martha Chizuma adanena kuti mmene tikubera ndalama mdziko muno iwo wali bwana kujeni tikubera ndalama tiwale izi zimulika za 2063 zingateke because you guys ndife anthu okuba mopanda manyaza mfumu pajamana kuti pali nkhuku ngati apa maliro msungabe kuma tinafika kuti maba ndi mnyo ndiye maliro amene munthu amangirira nkhuku anthu kuti yaja mfumu anthu pesa yapita nkhuku mfumu the urgent obsession with getting zinthu zaulele malona wawa mapa kupasana maida kufusana misonkhano anthu akuti amapita ku misonkhano kudya malawasi a 4 days munthu kupita osakagona sonko koma kulemberana manayi uchitika nziko muno kulemberana manayi ndikubatu kumene ndikuba mfumu how do you explain that and then you're burdening anthu ena kuti azingo akama misonkho kuti anthu ena kazingoba ku it's wrong mfumu pamene misonkho ndrama zimene zijazo ukangogula blade kuchapa nga check yapita imene yoti munthu wina akujere it's sad to imagine kuti nziko muno pamene ena they are struggling akukanika kugula nimu akukanika kugula mankhwala kuchipatala ena magawana ndalama ena kugawana and tima lilizi kumaziwa kuti izizi andipasa andipanopa mfumu ndalama izizi tikuziziwa chonchi chifukwa dasinda driver sitikatasiziwa tikanaziwa bwana ndiye kuti kuli nifi chifukwa yitu mega farm ndiye kuti kuli nifi azibusa ndazibusa alimene mabishop ndiye mwana mbali yako tili naye pafupi ndino bishop naye pafupi ndino mabishop tili batatu mabishop fsidafika tisingwangana mapechi ama kuti makrusedi wakuti maina wakuti ndani pamuzi pano pali ndiye kuti uche ni mega farm osatawo pamene akuti mega yadikira ndimalize ndobwera mega farm uyu pangona akuti mwana chabe koma nifi yapeleka wina amanduza masanawa 100 billion ndimaona baba update yawo suchade chila paka sonkhano kubalaka kusangalalira kuti atapereka 100 billion who does that like seriously Why? Afum, inuyo in your proper mind. Mungajite sonkhano pa stadium kusangalalira kutabwereketsa ndalama 100 billion. Buraka kuti mwabwereketsa ndalamazo zokuti zisintha. Afum. Afum ayi. Imene sindikuza nani. Sonkhano mene tenena kuchita. Nkutantha abweza 100 billion. Koma kuti tabwereketsa. Kutabwereketsa. Paka sonkhano tswa. Kumatsiko lino kumataziona sote kama masuta zinthu masuta atu kukokana mpaka kuntenga president oyi babele kuvina nyimbo kumene maleke ka ati kusangalalira kuti tabwereketsa 100 ine when I saw it I said what zapita antu tafika pamene limbi yafika pamene ndi pamene ndazira kuti basi isika ndi pamene ndazira kuti basi kukagwa ibasi basi kukagwa driver ako kajigambo Auni bwerani aba izapita bwerani tisangalalire tabwereketsa like where in the world afum unachitikana songa ngere balaka
Msonkhano pale unachitoka bala. Maticheni pulipu. Sindi kunama ma video alipo chwa. Msonkhano mene nila kuchita. Tatolera. Tidabwekesa Amabanki 1 billion. Yatanabwekesa 1 billion. Tatolera 1.5 billion. Anthu amulungu kweza bwino ngongole msonkhano. Mela makina mabanki. Amadzango tuza profit mena banki. Osati kusanga beta bwereketsera Mdziko muno tidaita na president. It happened. Tidaita na president tsomo. Kukasangalalira kuti tabwera. Koma Malawi is a crime scene osana. Drama group. Drama group yeah. Drama group. Malawi is a crime scene. koma ni school ya bwino. So Power corrupts. Atupa mena zira kuti basi ulako. Ina tunazira kudalaka. Atokole. Basulizo. Atokole. Ina ngoti yapita. Nangongasangalile kubwereketsa 100 billion. Where in the world? Like seriously Abusa. Like seriously Abusa. Taiga njimbo. Kapena kumweza mwini. Ndotoka kubwereketsa 2 billion. Kapena kumweza simu yako mwini. Ndipo ina kunyumba. Sikamusanga sangu taiga nitoimbia. Ndotoka kubwereketsa ndalama tisangalaleni. Ananga tabwera Adaitanisa natu munu. Nsalutswa. Mabandi. Aenda seka. Mabandi adaimba mabandi. Kubalaka. Kumbukira. Ndilekana umwayiona kuti tikusakaitsi zinachitika kale. Koma idzi khala school. Ine sinzori chimene chili mwa munthu wa ndani nchiyani. Simapetsetsa ya. Chifukwa zimene tikusaka basi. Masewero awawa ndoti amachitika kwambiri. Madrama awawa sikuti ndizosangalala zokazi. Pali zina zimadabwitsa kuna bali. Kuti anthu awa kuti ndichani. Mundi awosa kuona kuti izizi tsikuda pamawa. Zisatembenuka mbolo itsaluza ku dashboard. Of course we are hatukusangalala koma zina zimadabwitsa. Ndeni kunena kuti ikhale school iyi zimenye ndikuseka pano. Koma amene akuyendetsa basi sianza tuacha adriver anasinda ndiye iyi yabwera basi tikamaseka pano nawo sambe kuona zimene tidzawasekanso samaseke tizipsha mtima ndi misonkho ya Malawi so kuseka ko ndingoseka amene amanenera awawanga makhani siyosekisa Ndunena mosekesa. amene amosekisa Irumani amosekisa kani iru siyofunika tiziseka bano Kuma ndunena mosekesa ine? Inde. No, I'm very serious man. No, but the way you say it Kulisha. pamela zoti basi yukuya kupompa but this is 100 billion of Malawian taxes. Ndiye wina amanena masana kunena kuti mega farm nchabe. Mudikire nifi. Mudikire nifi. Yeah. maina atuluka Mudikire nifi. kana ku secondary mwe Ngatenga. Ngati munatenga. kana secondary Chifano ali mpaka ina kwamangira machali chitu ni ndalama za nifi. atulutse kana secondary taone Bad. Nthawi yatethera. Yeah. Iyi nkhani imuyimaliza banji ya mega farmers. Okay. Malawi ineyo chimene ndimadandaula ndi ma systems. Apa meti kunenera ede MCP idapita. So we can look at them whatever. Mapeto ake tibweza ndifa Malawi. Kuti muone budget yatuka ija muli ngongole zimene zachita machuwa tukubweza tukutani koma sitima zoona tizapanga chani. So ino amene muli gati chonde. Izizi zakubana izizi. Can we do better? Zona. We cannot be sharing money like chibuma chindi chifaka Christmas. You can't have a government timana kuti Malawi ndi ziko we are timapempha ife anthu azitigulia mankhwala. Even anthu otigulira mankhwala azitala inu mapasana ndalama chonji ife ndezigulira mankhwala timadwa ndife. Can you imagine maujeni maiko amene amatithandiza. Yes. Adziona zimene kuti timagawana ndalama chonji. Just like that. Kungogawana basi. Basi kugawana pano tufuna tikwenyane chifukwa chokuti ena amene abwera pano pawa mulibemo. Ndi akwenyanzawo akwenya. Iwo sakamba kongola zawo azakwenyaso anzawo. This must stop. So inu yomba bine mukwakwenzanu musakhenga lochenjera because inu simunatenge nawo. Ngati mukufuna kuti mukakwenyawa mukamaliza muyambe kutenga zanu so we are watching you. Big brother is watching you. Big brother is watching you. Tizibwera so panozana kuti mutamaliza kwagwira IMCP akumba ndalama inu DPP naso mwamba kubazanu izi mwamba izi because this must stop. This must stop. Yeah. This must stop. And our president Mutharika adanena kale kuti ino sintakuja asapezeke wina akusokoneza iye ndali kuzuwa mwene 5 years kukuje ndi opposition ndikumanda ndiye mufuna koma ineyo chimene ndimafuna ndidziwe kuti amega farm kuopereka ndalamazo ma qualifications ake amati ndali mitu alimagati papepala
zimene kunena zopusazo because pamene paja kuti mukaone mukapeza pali anthu ena ati ndalime so pamakhabe kuti pali katimu kena kake kuti amenewo kuti mwachite mukapeza kuti awadali ndi minda awadalima ena di mpaka na chimanga nakapereka ku NFRA because I know the process nasa satira ena kanas they supplied the maize mpaka na ku NFRA because inali kuti mukakali machimangacho boma likugula kwa pali anthu ena pamene paja apa mfumu zibakunena olo khaso alibe koma ati ndi mulimi magula magalimoto maonesa ife tapindula ndi megafamu takula magamoto awatatenga loan ja kwangu kula magamoto kumachita paredi. Do you see sometimes maybe mafuta uti masuda chani dziko muno what do we smoke koma ndikuona songa kuti ku megafamu ko kumtundako yes kuti chibwana chachikulu kodi ndiko khako ayima nkhatu yangophulika chonchi mziko muno mutu machitika tu zibwana tu zambiri tu pantatu yeah so aba ikaphulika ba megafamu amene sana aje kuma megafamu auseka nawo okay koma kwanuko kumene machita zinazo kumene kokoso ikaphulika so mupulumuka because it's that's why ndimani akuti pano pamwina mamoti zilimbana ndi anthu amene amakongola can we fix the system so that olata sintha anthu koma tiziziwa kuti daika ma systems that they are watertight azilandira okhaokha amene ali oyenerera and anthu akhoza kubweza koma mutakuona kuti ima nkhala yokuti no uli ndi connection yanji umaziwala ndi ndani angoyimba phone hello wafika atu wakuti pasena amene namakhala kuti pala anthu ena aka amene akudula maujeni madobadoba amatumiza anthu awo anyamata kuli ndalama za megafamu kutapita mukatenge kumene koko anyamata ujiya akaten you understand can we put my systems where when we saying kuti tufuna tipangire chidziko chizipitadi kudziko osati chinthu chizioneka pa paper chabwino koma anthu akuziwa kuti anthu ngati mene anthu adedulukira ndi ndalama za ma 5 billion aujeni akona ngati apisilira kopsa amene kwali biza inu ma 5 billion mumangidwa nawo mulipize kwambiri anthu ulepera takhani pasi khazikikani angova kubwera 5 billion kukhazo safuna khala pansi ulepera kukhala pansi afumu amwana mveka ubalira kudikirira afuna nene pachapa sanafike pa 5 billion pachata tanenani amfumu misonkho ya Malawi chonde ma 5 billion awa amene akupita maujeni awa ma constituency ine apa maina azatulukaso muzaona maina azatulukaso amfumu kodi anthu anola mano CDF ya 200 million ena sadakalaona exactly koma ndemo igalize 5 billion because 5 billion can change this country in terms of development kwambiri baoneka kuti apa panalo wa 5 billion ma constituency yetu ndapezeka kuti bomba limozi mwina uli ma constituency angati atatu 4 that's 20 billion mafuna ndinene kuti yes tizikhala kopena ndi manyazi inu mene manenera inu limozi lokhaliza kusisho tamaphunzitsani tamalalikirani machalichi anthu azikhala ndi manyazi chifukwa pamene pachapalazi busa paloyimba paliwosi andale ali pamene paja ena kwaona kuti zona inuyo makakongola ndalama inuyo munalibe zanu inuyo munalibe kuliona zina wewe paja kwaona kuti inuyo zona makakongola ndalama kuti munalibe kapita makatenga kuti mugule ma t-shirt fana makatenga ndalama zija kugula ma t-shirt kuti pajele nthawi ya campaign tu komanso ma connection awo kuje ni kukaona amount imene akutenga ndikumona munthu amene yoyo manada akula kuti atenzi khako ndi nyazi limozi nthawi ya titera timalize kapena timalize mawano maliza ndotani tikanakamba kuje nini mana tinene inayo nthawi ya titera forma jangu afuma tingodusako mabasera awo nena nkhondo imene yamba kuje ni America ndi Israeli aponya mabomba ku Iran pofuna nayo kuti simungatitero naso aponya mabomba kuje ni ku Dubai kuchani ku Bahrain chachani kumeneku kuli ka sinje kaja kamene kumadusa stima zimene zimanyamula mafuta ndi kumene kuoneka kuti kuli chikwirikiti so akuti kumachoka about 30% ya mafuta dziko lapansi amadusa kumene now zimenezi ife ngati dziko tisomaona kuti kwakumenya na sisi kuti kuza komano kuje supply chain is going to be disrupted tikupemphera kuti mwina akubwere bata nsanga kuti safike poti mpaka na zitikunge koma tikhale konzeka zikhoza kukhuza mafuta mtengo wa mafuta ukhoza kukwera because mafuta achepa komanso ukhoza bezeka kuti mafuta akuvuta kufika kunomo makiu mwina nkuyambiraso so kodi ngati dziko tokonzekera chifukwa penaso ifeyo timazagwidwa ano madzi atafika are we making alternatives kuti in an event kuti kume kujaya chema kwambiri how can we mitigate the impact imene nkhondo imene jaya ikhale ku dziko la Malawi zimenezo
tikuyenda kwamba kukambirana panopa osandikira kaye kuti mpaka nano tikukagula mgolo osiriza atha mafuta atha tipange bwanji no I hope unfortunately nthawi yatithera zinazo tikamba sabata yamawa atithamangisa ndithu chifukwa tikapitiriza pano oyankha mafunso ndine kuti iwe umapitiriza bwanji nthawi koma mawu anu omaliza ndi otani ino